kena plaza sanop sedao kujan isa bule falataran horma isa bule gaza ino namo jattu do fakaran den ke ya fate ko be ka mana kai gande ke salabu meti har kasati kan biye tingitu sama satra don raatu jufun fula albada sagade kichu sa cholliga jira akin jirre gata tawl fajangunne gaddo ba sa bakka fille arbesa sa khofa ka fanara hundu qulla dala choftu dala cha fakkesitu walilla bifa sagar kan garara danu argita dilalla chlata bargamo firfir samana ke timarsa mucana gades yom she jal ka be jere nagasar isanu mat mando fayya ke jese ja fayya ke jese du'a kes awal harakuma sinilal tan kuno qawa gadi fago ila badenta himanna sal fadde dokse mareka isan kay kana man naba yadat ni tinan kajja himbare yo jedan ya son soda de se model imman ko tin opsenan onne ko sosoba immisajiru ko ti anila penchaba ina gerre misini na gerre duguma na gerre sambade de musena da fulkay namumma jiru ko ti jiru to de boture fate ajay monde karo fi halyut warra adunya da dika kush madawan hunduma warra arganu lisani karo ma adunya dursu warra wanga hudumati jirenya ardika natumsu karo wan geometry parti warra ijar sa ko gesa warra bulchin se tora ka soban ala me malesa orte warra bablo warra goch gramdi warra adunya raje walin kenya to kuma diddi e mo oromo na dire karo ma asi kus mane greek mit abandi demokrasi sagale karo ma kenya unesco ra dubata sida aksun fi desa ra yukalla ci oromo to mulla akas mete do bina ka ba fere borti jar sa wat afrika ke sar kuma kenya boje engineering komtino nufne dire wala kushin ala abban fere tin hada da tu male numatu ijare lali bala sikadana maasatti marmarre waan facaafamnes faca'uu sa'arre kanaaf sigaafanna sanyiin kee faca'ee yoom late hawwata yoom gumaanuu ba'ee yoom immoo mo'ata jaallanneetu miti kanaaf sigaafanna diina jaaba'uudhaaf sanyii kee eegganna jaallanneetu miti kanaaf sigaafanna diina jaaba'uudhaaf sanyii kee eegganna raatun siyaabultu walii galuudhaaf wallabii wallabuudhaaf walii gal jaami junuunfadhu duudii cuqqaalladhu ulfaa eeggatadhu maseeni haphadhu dhiirri siin dhalatiin dhiiraawuun abjoodhu